Helo, shwmai, Adam o dwi a chroeso i'r ardd. Yn ein fideo ni heddi, ni'n mynd i edrych ar sut allwch chi dyfu blodau torri adre i'w cael yn y tŷ. Mae yna gymaint o fanteision i dyfu'ch blodau'ch hunan adre. Yr un pwysica yw'r ôl-troed carbon. Yn aml, pan ni'n prynu blodau i'r tŷ mewn tusw neu rhywbeth felly, maen nhw wedi cael eu hedfan mewn o wledydd tramor. Ac felly mae'r achuriadau carbon sy'n dod gyda hedfan nhw mewn i'r wlad yn gallu effeithio'n andwyol ar ymgylchedd. Felly os 'yn ni'n tyfu'n blodau ni adre, ni'n gallu lleihau ein ôl-troed carbon yn sylweddol. Mae tyfu blodau torri adre hefyd yn feddylgar iawn. Does dim byd gwech na gallu cyflwyno tusw o flodau o'r ardd i rywun sy'n dathlu pen-blwydd arbennig neu gyfaill agos. Un o'r pethau wnaethon ni wneud llynedd oedd cadw blodau torri o'r ardd ar gyfer ein priodas ni, ac oedd hynny'n gosod rhyw naws bersonol. Dyma be wnaethon ni wneud oedd cynnwys tusws o flodau o amgylch lleoliad le o'n ni'n cael y gwledd priodas, fel chi'n gweld yn y lluniau fan hyn, ond hefyd fe wnaethon ni sychu'r blodau trwy gydol y flwyddyn cyn y briodas mwyn creu conffeti'n hunan. Ac mae hwnna'n fantes arall dros gadw flodau torri, sef wrth bod y blodau hynny'n marw, chi'n gallu sychu'r petalau wedyn ac uned defnyddio nhw fel conffeti neu pot pwri o amgylch y tŷ, achos mae persawr y blodau yn aros yn y petalau am gryn dipyn o amser. Felly fel ni'n mynd ati i dyfu blodau torri, wel mae yna sawl opsiwn gyda ni fel garddwyr. Yn gyntaf, gallwn ni ystyried defnyddio borderi sydd gyda ni'n barod yn yr ardd, ond un tip pwysig wrth wneud hynny yw i sicrhau bod ni'n plannu digon o flodau yn y borderi hynny. Achos mae'n gallu fod yn dueddiad weithiau i beidio â thorri'r blodau achos chi ddim eisiau amharu ar y drychiad yr ardd. Os oes lle gyda chi, byddwn ni'n eich cynghori yn sicr i godi gwely blodau torri'n arbennig ar gyfer blodau. Achos wedyn, dyn ni ddim yn poeni ryw lawer yn bwyty torri'r blodau, a mae'n caniatáu ni arbrofi gyda blodau gwahanol. Wedyn ni adnabod ble ni eisiau tyfu'r blodau torri, mae'r angen i ni ystyried wedyn pa fath o flodau allwn ni dyfu yn yr ardd. Nawr, yng nghyngor i, byddai sicrhau bod chi'n tyfu blodau chi'n ei mwynhau, achos os chi'n mwynhau'r blodau, chi'n lot fwy tebygol o'i torri nhw i'r tŷ. Hefyd, i ystyried y calendr blynyddol. Felly, os ydyn ni'n dymuno cael blodau yn y Gwanwyn, yr Haf a'r Hydref, mae angen i ni blannu amrywiaeth o blanhigion mwyn sicrhau'r dilyniant yna o flodau. Felly, yn y Gwanwyn, mae modd i ni dyfu bylbiau Gwanwyn fel cennin pedr, hyacinth neu tulips. Yn yr Haf wedyn, gallwn ni blannu blodau bedding haf fel cosmos, glas yr yd, chrysanthemums, carnations, ac wedyn ar gyfer yr Hydref ac yn hwyrach yn yr Haf, planhigion sydd yn dod nôl yn flynyddol sydd fel llwyni, felly rosod, enghraifft, sydd yn ail flodeuo, neu ever flowering roses fel bydden nhw'n gweud yn Saesneg, neu hefyd llygad y llo mawr fel sydd gyda fi fan hyn, achos mae gyda nhw i gyd i rhinweddau gwahanol yn ystod y flwyddyn. Mae'n mynd ati i baratoi a thorri'r blodau yn hawdd. Y peth pwysica i gofio yw i dynnu unrhyw dail oddi ar y stem bydd yn eistedd o dan y dŵr, a hefyd i dorri'r stem ar ongl o 45 gradd fel dwi'n gwneud gyda'r siswrn fan hyn mwyn gadael i'r stem am sugno'r dŵr. A dyna ni, mae mor rwydd â hynny. I mewn â ni i'r tŷ nawr i'w gosod fel y dymunwn. Gobeithio bod hynny wedi rhoi chydig o syniadau i chi ar ran sut allwch chi dyfu blodau torri. Tan y tro nesaf, hwyl am y tro.